Hiche chu thum lang chun eipeh mai thei hin. Kei gel dan a chu. Hiche sana, alo a vah chu madang hipon sana hi. Song mantam ti dia, sana ti dia. A chu thum lang chun eipeh ding hin, ajeh chu ase jong kibol lou hin. Amaho domo a ding khatcha kiseidoh nailou hi. Lampi nitin vang a chu kei jong niam hiu cha ta hi. Kivet lhah dei jeng. Nang jan mi nahin, kei sun mi kahin. Tua hi kei in a hung kahin. Lampi ni lou a le kei jong che lou ding kahi ta, koma katou cha hi. Guys, welcome back to my channel. Tuni phat in video khat na sem kit ute. Masan, avel a video sem thei kit dinga eikoi u Hingjing Pathen ithangvah uvin, ni channa, tuni chan geiya Mins Kuki Zalengam Vlog channel hin ngailu a, ngailutna neitah video hung kisem ho hin ve jing a, comment nal tahtah hin pe ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin. Nangho jouse jal a hi tuni nikho hi mi a ding imacha hi nai hih jongle, hung machal jing peh uvin. Jeh hin nei support nau, ngailut jal a nei support nau, nei khoto nau ho hi kangaito teng chule kipah lou thei kahipon, nachung cheh uva Mins Kuki Zalengam Vlog a konin kipa thu kahin sei e. Hiche kipana toh kilhon a hi tuni nikho hi video chomcha ina sem diu hin. Ngailut umtah viewers le subscriber nahiuvin, chutah le leiset kol ning le um ngailut kanam mite ho jouse nabonchauvin kangailutna kajanau Mins Kuki Zalengam Vlog a konin kahin bol kit nahi. Tuni khat video ina sem diu chu ipi ham tile, masanga kathilto ho na, incidents kato ho kagollhan laiya, kei hi gollhan laiya hi mi vah khat kana hin, kajan vana hi thil gimnei tahtah ho kana to hin. Hiche story a mi ipi aseisah ding ham chu kati hin. Khatvei le story hin naltah kahin jih ding. Story a kahin seisah thotho ding hin na. Le tuni nikho hi live a ina sei diu hi. Live a video a ina sei diu hin, hijeh chun video patna patna chan a chan gei thanom tah a ana ve cheh dingin ngailut tah in kitem kit uve. Ana pan taute guys. Kei thusei them behseh kahipon. Hung ngailou mai thei hin na. Ahivanga chu kahin thusei ding atahtah hin. Pathen a ngai un lang. Masang lai hin, kei hi gollhan lai mi vah khat kana hin. Tah le, ipi ham jan vah kiti jong khohsa behseh lou. Kichat kiti jong kana het behseh lou hin. Gollhan lai hi, aloi kapa hi kavana hi theinom behseh lou kahin. Khatvei le chun, nungah helna chu loi pai khat ni chu kipui jin ahi jongle. Atamjo hi changa hin kivah ji hin na. Akijan vah phat le hin jan baro tero kihelou ahi, khojin jan khat kihelou ahi. Anem pen a hi inlang kahin jotna ji ho hi baro, 11 nem pen hi ding hin. Kah le baro, kah le pung khat tia hi inlang kahin jot ji hin. Kei hi, tua kahin sei ding hi kachennau kholui kiti le, khomin chu seida jeng kating. Kachennau kakholui hi. Kathilto hi tampi um hijongle, abon a hin sei ding le, sao behseh ding hin na. Ijemtia na ngainom uva ahile, hiche kasei ho hi true incidents, keima satah a kato tahtah ho kahin sei ding hin. Na ngainom uva ahile, aban, comment a hin sei uvin lang. Aban in sei kit diu hitin kathilto hi tama tam hi gima gimnei thei hi. Hijeh a hi katu kachate ho hin nathilto gimnei, kaloinu ngel in ang khun a, akoma kasei le ati ja leu ji hin na. Tulang hi kameisan thim tan. Ipi ham ji hung kinei a, cha le nao hung kinei phat na hi. Gollhan lai chu itobang kichat ho hi ana kihe behseh lou hi, changva kiti ho na lai chu cycle gari neo koi pouvin amo nei behseh nailou hin. Chulai tah gari neo nei ho hi lhangpi a hi RX kiti ho hung hi. Tah le cycle kiti ho hi. Ahilou chu cycle jong ana kinei jou behseh lou ahin. Tah le phone jong hi ana um naipon. Phone hi akah lah a ana um vang hi black and white Nokia keypad ho khu akah lah a themkhat abol thei diu ho, themkhat ahaosa diu hon ana choi jou bep nalai u hin. Chulai khang chu hi nalai jin. Hijeh a hi jan khat hi tua kathilto hi kum, akum hi kisei le akum hi kahe suhsah tapon, kum 2000 le 2003 vel, 2002, 2003 ti vel lai hin. Laitah hi janva kana hat in. Kajanva na tin changa hi min eiseipeh jiuvin janva va ji hin. Jole tolou toma nahin to ding ahi tin. Laitah jong kihansah hin na. Kipasal sah hin. Ipi kitoh ding phale sele Pathen kihou. Pathen ho khat kihi a, ipi chi thil a sanga ho kicha lom dem. Ase bol hih pou le, tia hi. Ana kisei ji, ana kivah ji hin. Ala ka jan vana hin, jan khat hi, kholai lang ka chena hin, ka hung sot thim tan. Ala jan 12 vel a hi, in lang ka hung kile hin. Ka in hi, ka kho hi, 12 pung 1 ti vel a hi, ka lhun ahin. Ka changa vah ka hin na. Keiho kho gal chan hai kholai lang ka che hin. Ka hung kile na hin. Lei a hin jong, mun khat kana tu in, lei a hin jong. Ka hung a hile, lei ka phah masang hin, vadung hin, hiche vadung chu, Tuining vadung kiti hin na, hiche Tuining vadung a chu, kho khat, gal langa chu kho khat um hin, kho khat bana hi, keiho kho, ka chennau kho lui chu ahin. Hiche lei ka phah masang a hin, lei hi ahung kihot in. Kei chun mi hung ka hisah hin, ahivanga mi hung ding chu lak 12 lang hita. Mi thipchet ju le va jong aham gin kija talou hin. Alei hi ahung kihot jengin chang lei hin. La ka kin lah jeng ka timul hung kilip lah jeng ka vat lah koima cha um kit. Ale chan kei jong lei chung hin chom a ka ding ahile. Lei noi lang chu ipi pha hung poh so san cha hi ka keng to pat hin ka lu gei hi i kitum bungin ka timul hung kilip se su ngen na ka lu ko ti hung pan cha chu kan hi an he chi hi mi hi mei te pui. Jana te re dan hi. Dan hi ken torch light ka vah hi ka vah mu phat va hi lei a hung go va kei hung het phat na hi. Ipi ham mihem kihi vanga chu ase kibol lou ji acham hong jana khat nei pi dan hi. Ahe lei noi lang kichom lhau hi dan hi. Chuban lei chu kan pal kal kai in ka hung kit na hile. Chi lungmong se lang ka hung in ale ka khosung u kan phah ding kon hin. Ka timul hi ipi ham hung kithou se su. Ala ka hung le. Kei jong ka kigel in tu jan chu ipi ka ti hi a. Ka hin dan nom hih pe, ka lunggel nom hih pe a ka hung le. Keiho in mai a hi, keiho in kom. Ka room ban chan a hi, ka room kom a hi mongphung khat kana tu in na. Ka pa in mongphung khat hi atu hi. Ale hiti chu aneh phat hi tan ahung sang tan ahile. Hung sang tan hiche mongphung ka phah ding kon hin. Kei jong hi dah lou a tolang ka vet na hile. Ka in ka lhun kon, ka room ka phah ding kon, ka timul hung kile, ka hung kin lap nei le. Ka hung dah doh ahile. Ya, lampi hin vom dul dul khat ni. Eina tingin. Ka nui vang a hi atah tah hi ong guys. Lampi a hin vom dul dul khat in eina ting jengin. Cha hin akalna ka in um dan hi. Eiho het ding a chu Zomi sang kiti dan hi na. Zomi sang ti dan hi. In ka lhun a hi 12:30 pung 1 ti ho vel ahi ta. La cha hi kei jong ka vet chu as. Thipchan a ka den a ka vet chu ka timul kilip hi chomkhat chu. Ka kichat man dih chan in na. Ni chu hitabang chu kitoh kha lou hi a chu. Ale kei jong chomkhat kigel in. Lampi a ka nung che kit in ka gal vel a potdoh kit in. Um dan hi akal kah chu lutsah teitei ding e ti di dan hin. Kei jong pasal lungchang kiti a chu kan gel le. Masang lai pu ipa hon ana sei khat na chu. Hitabang ho ten kitoh phat le akal kah mi alutsah got teitei uvin. Amaho khut noi a mi achesah got teitei ti kan gel dan kei jong e ta chapa. Kuki chapa. Kivet lhah ding jeng a ta hi ka din hi akoma ka din. Akeng to pan a lu gei ta ka tou vat le. Ka tou vat chu vom dul dul jeng in na. Amai vang chu ka mu thei pon. Asan dan dan chu sei di, asei jing lou. Chan kei jong ka dalha dih pon, aman ei dalha dih pon. Ala khai ta ka vet na keng to pan a lu gei hi ka vet to, ka vet to le. Alu chunga hin, ipi ham, avah apil pil khat hi aum e. Avah apil pil khat um chu, kei jong apet a ka hedoh pon, ka geldoh pon. Chua hi, ka kigel gel a hile. Alu a sana pen chu, alu a vah chu sana hi di dan hin na. Tia chu kana het lou jeh a chu, ama chun ei eng bol jong hi pon tin, ipi ham, hiche chu thum lang chun ei pi mai thei hin. Kigel dan a chu. Hiche sana, alu a vah chu madang hi pon sana hi. Song man tam ti dia, sana ti dia. A chu ei, thum lang chun ei pi ding hin, ajeh chu ase jong kibol lou hin. Amaho domo a ding khatcha kisei doh nai lou hi. Lampi nitin vang a chu kei jong. Niam hiu cha ta hi. Kivet lhah ding jeng. Nang jan mi nahin kei sun mi kahin. Tua kei in a hung kahin. Lampi ni lou a le kei jong che lou ding kahi ta koma ka tou cha hi. Ka tou cha hi lamang. Potdoh lou, chat lou. Katoudoh. Tipat a katou chu, katou chah kheh le, kanung kangat hin, jong kave tapon. Le chomkhat jou a hi, kakinunghei le, kache hi ahung kikhoi tabang jengin. Kahung kin in, chua kakinunghei a kavet le, ama chu ana um tapon. Hitichun kei jong in chu kalut in, ka room chu kalut in, kakingaito in le, aumdan chu hiche alu a vah pilpil kati pen chu song mantam hiti dan ahin, sana hiti dan ahin. Hiche chu thum leng chun eipeh ding dan ahin. Ahivangin ilunggel chu hitobang chu ana kigel phah lou jeh a chu imacha ana kigeldoh lou ahin. Ajing a thai langa hi, khosung uva hi, kapite khat, kaloi ho toh, kana chenkhom lai kaloi ho toh, loi le pai dan a kana kivotpi khat u, kapite khat u. Ama hi akah le katot jiuvin, akah le la kasah bompi jiuvin, la jong kana la choi jiuvin. Ama hi kadoh ahile, mingol, thum le chun napeh ding chu me, song mantam ding chu me, sana hi ding chu me. Min chuti chan chu nangah a nadinpi a nang imacha seilou chu thum le chun napeh ding chu me ati. Kei jong cha chu kagel, kakisih lheh jengin na, ahivangin la upai um tapon. Hiche chu ahin, akhatvei kathilto na hi. Aban hi kathilto gimnei ho atam thim in. Ahijongle, hiche aban phat le, sei dinga pha nasah uva, tua le, nangainom uva ahile comment a hin sei uvin lang, guys. Hiche kathusei ho hi kathilto atahtah ahin na. Masanga chu agum a gum kahin, tua vang kagum jou tapon. Khatvei le ghost hunting hin bol in ti jiuvin. Ahivangin tua chu kagel jeh vangin tulang hin kajou ji tapon. Kihethem utin, ahijongle pan pha sah le eipui dan dan a chu ina kalson kit diu hintin, tuni kho video isem nau. True incidents, keima satah kathilto gimnei. Jana te toh kana kimaito dan ho, akhatna kahin sei nei chan sung intin, koitobang angainom i um uva, tua le, aban hin sei ve nati uva le comment a hin lungset tah in comment section lama nalunggel hin sei uvin lang, hiche koitobang natoh hi najou nasei hi tia nan sei teitei vang lou chu nangho thu ahitai o. Kei hi, kajou kasei hipon. Media mai hi mana, YouTube kibol mana hi joulouna kimoh seisei a, tua le views holna maimai a, tua le mi ngainom nom ding ho hi kimoh seisei thei lou, tou hi jeh ahi. Keima true incidents tahtah kathilto gimnei khat ahi a chu kahin seidoh hintin. Ngailut tah viewers le subscriber ho nahiuvin, tua le leiset kolning le um kanam mite ho nangainom diu ham tia chu kahin share hin na. Ijemtia nangainom uva ahile aban sei ding tampi um nalai e. Request number 1 comment a hin sei uva le aban sei kit diu hintin. Tuni kho dinga video isem nau, kathilto gimnei kasei nei chan sung intin, abul a pat a achaina chan gei, apat a pat a achaina chan gei, lunglut tah a thanom tah a ngai ho jouse chunga Min's Kuki Zalengam Vlog a konin kipa thu kahin seiyin, tua le hiche video, tua le hiche Min's Kuki Zalengam Vlog channel kiti hi subscribe bol nailou nahi jongle, nei kithopi nau le nei ngailutna vetsahna jal in like, share, subscribe jong neina bolpeh un lang, chutah le video hung kisem ho hi banni cha, aphat cha in mu jing theina dingin jong notification bell jong khu all a nei koipeh uva, tua le hiche video ho hi nangainom a pha nasah hile, ngailutna neitah a share jong neina bolpeh jing dingin, achaina in ngailut tem hung kinei kit e o. Guys, thanks for watching my video.